kepal hamyani jorakhe chongphreng buduk chobu akok haine le hinja gyana thik tini tang salo abo haikeno puilani bisi ketalni talo bisi ketal phaimani hinai nokhungni boro boma bihik bosano tei tongthok picnic beraina thangmani dombol naikra bagano thangei nogo sokpaima ba bwskangni gate doglamni tala bokhokjak yagulo nok digi nahari naimaba nok bisingni light rok jotono musingjak mamang yagulo thangei naiba nok bisingni talabo bokhokjak khe mankha nok bisingo habui naiba surkes almari tala bokhokjak mankhe nugui kha a almari bisingo naiba nokhungni borok joto boma bwsa bihikni rangchak richakni manui tei khoroksa bahana jekno kaina bagui joto nangmani rangchakni manui khati toni laijamani tei bufani pension manmani rangrok bohaino jotono khogwi tlangui thangbai jakha sanani thangka henke rangchakni mani simino 5 lakh ni sai kebang tei rang henke 2 lakh hai ungano je tongmani surkes bisingo daja mungsa manduk liya khokjaknai thai ingkha Omorpur bakhasteni dalak thalchora hayekeba dalak tiari mairang amchayo tongnai Suresh Jamatia bufani mung ungkha sudoino Jamatia bumani mung ungkha jobakoina Jamatia borokni nukhungni rangri rangchakni manirok mungsa manduk liya khokjaknai Suresh Jamatia okhokno saka o khoknai sikok rok kami amchai gana gini nino belaino dol kotor sikok nai tei ani thani je ang jana manmani abono ang affair bo khainai hinui saka phiaba o dalak thalchora amchayo waise wainiya waithang waibrino omohai khlaiei sikok hapmani koktuma sukroboi saimana muchungkha hunke nokphangni khoktui tamosaka sarai ke khnai naidi tamnati phalimeni klai khaso khoro angkai tini angkaisa meeting pe phai ano khobor sagri khase ni office theke jide biste esara tini police person abo kaisa no booking thamane abo mane khoja gairi sare sangta phai nei aro phaimani yagolo norno oroni nok phang tam khogjagoni je tabuk sugjorte nono saka alo to saka bak da no khara tabu gire sipai nai pila no khabu suge sipai kya kore yang kaisa rear side kaisa abo net cleaning tumana abo sipai hanai mana hamalia next abo gire sipai wahapna sumboto kantunu kha box khane sipai ja kai suge sipai mane itekaisa abo dressing table ni abo net box sipai de khogjak mani mani rolo tam khnaim ne khogjaman to taw je bozari bozari ko mun tika saka abo sendau Jakha langsan cheng dok Jakha kai bara Jakha kaisa dui jora ge saka mate khojaka kai borupani chendo kai rupani angti rau ge chendo khata judu nang suina ka tamuti busuk rangni mani rok khogoi tlang jama kok lakhina bini garto je gom tika ono mane to pai 4-5 lakh minimum আচ্ছা চংকক তো মানে বিসিতে খানা মানে ও এলাকার হে কেবা ও আমচাইও ওয়াইসে ওয়ানি ওয়াইথং ওয়াইব্রি খক জাখানি খানা মানে গে ফেবা আফুর গনর পুলিশ নাই মাথানে বুখাতে মুংসা একশন দং না হার মুং রকরি হে কেবা তোরা তং না আল তো 30 ফাস খানা তাকে তো দুটি তো তো খানা তা বুকুস খানা আগে তো পুলিশ তো ফাইতা ফাই পুঙ্গাং খানা গে স্যার ও পার্টি মুং ন টিয়ে নরনি পুলিশ নাই মাথানে বুখাতে তাম একশন খলাই জাকনা তাকসুন সাকা বনা এফে খেবর জাদিনি কোনো সন্দেহ মূলক বা কারো সূত্র তো জিনিস অবস্থানি যে বুতে সই এফে খেরিছে এটা পরিচয় এনে স্যার নিনি সিনেমা এনকো গাই গ্রিন টি তে বো পিএস নি তিনি ফাইও দুমবুর যতন ফ্যামিলি পই থাংমান পিকনিক কিন্তু পিকনিক ফাইনো ফাইকা ফাতানি যে গিল তমানি বকে বাই বিসিং লাইচিং জাখলায়ে নি খোলা বইনাই মাসি বিসিং কাইसेपन सुके सन्दियो बने थुं तक्रुजा मानिरो पुरान न कुंजा और नाइ नेमे बारां कासा न मानिरो पलसापन करि काना गटके स्रां तमन थुं खखलां जाबाय न सिबा फाय पुरा करक सबायजा
yang bendel taruh sebai je dok lama rok sebai tung je tongkol sebai bakal tang tang bega sikok kai de boni bangi birgon pias no kol khai sakasen tabuk seng ang bu plus ani Nokhung ni borok bu haini seng nai matang tan kisa koinya plus ke bu koyu te borok dati dati sikon romang teng hne romoi je sini ko tomani sikok ni mani toman botun udar khai long teng hne no men no Nokhung ni mani kama male tam bisi kama ma kokla kha men kan ke ani amani bala kani tongge sakamata kani tongge rangkasang ni mangnu kani bahna jono kai ni thati mani rangkasang ni wakung tongge sikol tongge amani wakung tong botul kama kata ke agi serai pro sung baba bai taru jama rangkasang ni yasta rupani yasta kong tham rangkasang ni kongsa ke matung ni rupani je nopur mani botong ke si rupani sikol tong serai pro sung kama botul kama kata knogot ke sang je scooty bhaloi je rang ti samani bo amani ro ko khoros khaje ko o rang bo tong ke plus ang grabar phaloi ro mani amani ro tong ko botero kama bai kata kes je bo pension man je ti samani botero bhain sukeson botero to kemai thang bela joto mani busuk rang ni mari rok no kama ma kokla rang kasa go simin thangkhana 5 lakh moton ke nogot kes plus ek nogot kes to hisab namali ek 20 odin ke basan ke bono to apon 1 lakh no porto nogot kes simin omo hai noroni Nokhung go waisa sik dong norok ma ke khokna naima rok kuno jana rok manjak rok tong jana banja bolte ani Nokhung go tak jora sikok kem na 2-3 ban phaila kintu phataro noksing haraya ko phatara rabar pramani ro ta ke 2-3 khokjak la ka nang ta rabar phataro tong re noksing man dai tong nang tabo ingkan ke tabo o je ani sonde horok mani ka mo gana ginin boron khayu ya sonde khayu karon o elakao ko jagan sikok hajak la ha ingkan ko boron khokhana hai matong ang sikok khanai pheba agi rogla ni nang bai kono nasle laimung na harmaya abo hairok toro tong nasle mari bolte manai mani lekke bai khan guri a ke phan walai maro guri ha phan o sikok khanye rok borok ni to samu sikok khayani borok walai thung ulo tung borok samu khayani sikok khayani borok haini sikok khay bikani mato tabo nang wan chugo omo kaise dege wan chungna thangang ke omo nang nai chanai rok da khongmani koklai khana na tam hni wan chungna omo actually borok ni ang je busimani ka kam khorok sani samu ya mo belai group kotoramo oro nungai chanai link tongu plus jara 2 number samu khanye borok link tong karon nungai chanai ingka ke borok nungai cha rangkre ni bageni khokha khogwi borok utte 2 number khanye borok thani phalni borok amma ekjon group kotor sistem group samu karon obo khorok sani samu moya khorok sa bising haka ke phatar jabate khorok sa kungima tomai nasom bagi borong samusi acha chengto phainok phaike a jaga police nai matham phai sopai ja khungke pheba norno tabuk tam saiklang borok to sakha je samani suitlang tam tam khogja kotor buitlang khana phai FIR khai pai ingka nang je sondeho toman borong khai pai di kang jan sondeho ngani borong muti nya tak khanye khana thang FIR abai keno tabuk nung to nin Nokhung go habi Jakha pheb ni elakar basino nung khogjak mane bisingni tai sian tongna ni bagani ni thani kokosar tam tam asal sanai a jodisi no Jakha wi jodisi kon jatha ke kindik tongo kita kaisa sanai a joton kisa nasom baidi karon khoroksan no jodisi photo kiti khana khangke no borok de khai tong na ke bari ne borok de khai bano bisin kisa nasom nang karon so on somoy nugza guze thok ti khana pan nebo no borok ni sikok khan ngi man geseng ka tang khai no borok khana ni nasom ni kinto bo sikok khan ni na nasom ni chasta khai joton sanai tabo sikok no manja khatam khani nang ni khukto yamno tabo khana tai kokto sikok no manja khangke to bo to जों तो आइन तो यागु नाइ मै बा आइन बिसिन थां थां वान संना कारण जों ताबो जे गणतन्त्र दङ तो आइन बिसिन मा तो नै हापन आं सिकौना मान जाखाके सगला सानाय पुलिस न बहाइन जाते आन मानि खगजा ति खगिरो लांथां एते तिनी ओमो जेनरनि खगजाक पनि थाय हे का कामिनि मुंगतम अमके दाला खंजागो इंखांके थाय इंखांके माने जोंके तियारि माइरंगन किन्तु न थालसरा हिनु हिनु जागोन अच्छा निनि मुं आनि मुंके सुरेश जमाते निनि मा फानि मुं आनि बाबा का तो करि का थै थांजा बिनि सुरेश जमाते आनि आमाका तो ताका थांतङ बन मुंके जबा खालामो हामबाय